Fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua Māfimafi, tau toe feʻiloaki he ngaluope pea mo e ʻata, ki he ouau malanga ʻo e Sāpate hono fā, ka ko e Sāpate tolu hili ʻo e ʻEpifani, maʻa e kāingalotu ʻo Nōuti, Siasi Metotisi Fakatahataha. Talitali lelei kimoutolu pea mo e loto fakafetaʻi moʻoni he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa kitautolu ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke tau teuteu sino, ʻatamai, laumālie, ke tau hū ki he ʻOtua ʻi he loto ʻapasia, pea tau lotu ʻo fai he laumālie pea mo e moʻoni. ʻĒmeni. ʻA, ko e ʻOtua pē ʻoku nofoʻaki tali ki ai hoku laumālie, ko hoku fakamoʻui ʻoku meiate ia pē ia. Ko ia pē hoku makatuʻu mo fakamoʻuiʻanga, ko hoku fuʻu tauā foki ia ʻe ʻikai loko mauea kita. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, teuteuʻi homau laumālie, ke mau fakatomala pea mau tafoki ʻo tui kiate koe ko e kosipeli ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea lava ke mau fakamoʻoni ko e kau muimui kimautolu ʻo Sīsū, ke mau malangaʻaki ʻa e ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻi he loto tui moʻoni. Pea ʻoku mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau moihū. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga mo e lotu ki he ʻOtua, ko e 510 ʻo e himi, 510, Sīsū ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko koe homau Tuʻi, ko e Hau taʻeliua. Ko ho pule ʻoku fakaleveleva ʻi langi pea mo māmani. Talu hono tanupou homau māmani pea ʻoku fokotuʻu mo hono tuʻutuʻuni, ʻoku teʻeki ha mafi pe poto ke ne lava ʻo liukava ʻa e ngaohi pea mo e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Pea fakamoʻoni fakataha pea mo hoʻo pani ko Tēvita, kuo fokotuʻu ʻe Sihova hono taloni ʻi he ngaahi langi na, pea ʻoku pule ʻe hono puleʻanga ki he meʻa kotoa. Ko hono puleʻanga ko e puleʻanga ʻo e ngaahi kuonga kotoa, pea ko ho hau ʻoku fai mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ka neongo ia, ne hoko pē ʻa e ʻAfiona ko ha ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻi homau lotolotonga. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he kuo mau lau he kau ʻi he aʻusia ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai he tāpuaki moʻui ʻoku ʻinasi ai e ngaahi fāmili ʻo Nouti, he ʻoku kei ʻuli mo ngaholo ʻa e folau homau vaka neongo e penitēmiki, he ko koe ena Sīsū ʻi taumuʻa, ko e kapiteni ʻo e hala fononga. Pea ʻoku ʻikai ha lea feʻunga ia ke kātoi ʻa e fakafetaʻi ʻoku toka ʻi homau laumālie pea mo ʻemau moʻui. He neongo e tuʻu mo liliu homau ʻalunga, ka ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha feliuliuaki. Pea ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e punake, ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ko e ʻOtua lau ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. He ko ho ngaahi founga ʻoku ʻikai lava ʻe maama ke veteveteange. Ko ho ngaahi fakakaukau ʻoku tuʻu ʻi he taukakapa ʻo ʻikai lava ʻe ha taha ke aʻu ki ai. Pea ko ho poto mo māfimafi ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa e ʻunivēsi ko eni. Pea ko ia ʻa ʻemau fakafetaʻi ke mau hū kiate koe pea mo e loto ʻapasia moʻoni. He ko e ʻOtua lau ʻitāniti, ko e ʻOtua lahi. Ko e ʻOtua ʻoku taʻemahakulea, ka naʻe ʻikai finangalo ʻa e ʻAfiona ke nofo ai pē homau faʻahinga ʻo lau ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he taukakapa, ka ke finangalo lelei ke hifo ho ʻAlo ki māmani, ke hoko ko homau fakamoʻui. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻe ʻOtua, he ko e tōkaingaʻananga ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he loto ʻo e tangata. Pea ʻoku mau punou pea mo e kole fakamolemole, ʻAlā Tamai, fakamolemoleʻi ange kimautolu, he ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku mau fai. Mau kole fakamolemole atu he taimi lahi ʻemau sītuʻa mei hoʻo fekau ke mau ʻofa kiate koe, pea mau ʻofa ki homau kaungā fononga, ʻo hangē ko ʻemau ʻofa kiate kimautolu. Mau vete atu ʻi ho ʻao he kuo mau fai angahala kotoa pē, pea ʻoku ʻikai kei taau ke lau ko hoʻo fānau. Ko e ʻumaʻā ke mau toe lea ki ai he kuo toka ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona. Kae fakafetaʻi pē ʻoku mau hūfanga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Pea ʻoku mau ʻilo ko e ʻofa ko ia ʻo hangē ko e lau ʻa e punake, ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ʻe mamaʻo he ʻatamai kotoa. Kae feinga homau loto ke tatā e laulahi, māʻolunga mo e lōloa e ʻofa. Pea neongo ko e ngeʻesi ipu pē he ono ai ha meʻa ʻaonga kuo mau feia atu, ko ʻemau lelei kotoa pē ko e foaki mei he ʻAfiona, ʻo ke tala ke mau haʻu ʻo utu ange. Pea ʻoku fonu ai homau loto ʻi he fiefia ʻi heʻemau ʻilo fakapapau, hangē ko e malanga naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, ke mau fakatomala pea tafoki ʻo tui ki he ʻAfiona. Pea kuo hoko mai ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala ʻa kinautolu kotoa pē kuo nau tafoki ʻo fakatomala ʻo mamahiʻi ʻemau ngaahi angahala kae tui kiate koe Sīsū Kalaisi. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻemau lotu mo ʻemau hū he ʻaho ko eni, he ʻoku mau fefakamoʻoniʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki he potungāue ʻo Nouti. Laumālie lelei pē ʻa ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā fānau ʻa houʻeiki. Lelei pē ʻa Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihuo mo Haʻa Matāpule. Mau fakafetaʻi ʻoku ongo mei he loto fale setuata ʻoku lelei pē ʻa e meʻa hono kotoa. Pehē ki he ongo setuata mālōlō, ongo kaungāngāue, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia siʻemau fānau. Pea ko e fiefia ia ʻo e hoʻatā ko eni, koeʻuhi ko ʻemau felōngoaki he ngaluope, ʻoku mau kei maʻu pē ʻa e koloa ʻo e moʻui ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, ke mau fanongoa ho kosipeli mo e uki ke mau fakatomala. Heʻikai te mau aʻusia ho puleʻanga ka kuo pau ke mau tafoki ʻo tui kiate koe. He ko e kosipeli naʻe hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi ke fakamoʻoni ko e anga ia ʻo e moʻui, ke fakavaivaiʻi, ke fakatōkilalo, ke mau hangē ha mateaki, pea ke talangofua ʻo taliui ki he ʻAfiona. Tuku ke mau kau fakataha pea mo Saimone kae ʻumaʻā ʻAnitelū, pehē kia Sione pea mo Sēmisi, ʻa e liʻaki ʻa e kupenga, pea mo homau ngaahi fāmili, ka mau muimui kiate koe. ʻO muimui taʻe toe fehuʻia ʻi he tui falala, te ke fai homau tataki, te ke fai homau tauhi. ʻOku mau fakamoʻoni ki ai, neongo ʻemau fononga ʻi he penitēmiki, pea hoko ʻa e pulonga ko eni ʻo mau feʻao mo ia mei he 2020 pea mau aʻu mai ki he taʻu foʻou ko eni, ʻoku mau kei fononga pē ʻi he manavahē pea mo e ilifia ki he kolonavailasi. He kuo lahi siʻomau kaungā fononga kuo nau pekia, pea lahi kinautolu ʻoku tofanga ʻi he faingataʻa, ka ko e hā kimautolu? ʻOku mau kei hao ai, ka ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻAfiona naʻa ne hanga ʻo ʻaofia kimautolu. Naʻe ʻikai haʻamau ngāue ʻe lelei pe fakahoa ki he ʻofa fungani ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni ʻi he houngaʻia ʻi hoʻo ʻofa mo hoʻo tuku taimi, kae fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū kiate koe. ʻEiki, mau hapai atu e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ke fai tāpuekina kimautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku kei tukungatāmaki, ke mau fakatomala moʻoni ʻo tafoki kiate koe, ʻo tui falala kia Sīsū, pea ʻikai te mau manavahē ki ha kovi, he ʻoku tau feʻao pē pea mo e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku siʻi tokoto he mohenga ʻo e mamahi. Ala mai ho nima māfimafi ʻo fakanonga pea fakafiemālie, pea fakamoʻui pē mei langina ʻaki ʻa e ivi mo hoʻo kelesi. ʻA kinautolu kuo hoko mai ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki honau ngaahi loto fale, ʻoku mau kole fakamolemole, ʻOtua, ha nonga, ha ivi, ha kelesi. Fai tāpuekina pea tuku ke nau kei tuʻu maʻu ʻi he falala mo e tui pīkitai kiate koe. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe tuʻu ʻatā mei he ʻAfiona. Kei ulo mai hoʻo maama ke mau māfana ai, ke mau ongoʻi ai ʻa e feʻao pea mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ko homau nongaʻanga ia. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko siʻi kau toketā, kau saienisi, ʻa kinautolu kuo fakapapau ʻenau moʻui ke nau poleʻi ke tokangaekina ʻa kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. ʻA e kau ʻōfisa, ʻa e kau toketā, ʻEiki ē, tuku pē ke nau maʻu ʻa e maama mo e poto fakaʻotua, ke fai ʻaki, ke fakahoko mai ai ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko e puleʻanga ʻoku mau ʻi ai, ʻa hono taki ʻa e Palesiteni, fakafetaʻi kuo lava atu hono fakanofo, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ki he taki, ka kuo pau ke ne fuofua kumi ki ho puleʻanga, pea te ne lava ke ne taki kimautolu ʻi he founga ʻoku fakafiemālie ʻo fakatatau ki ho finangalo. Mau hanga atu koeʻuhi ko e kau tau maluʻi fonua, kau polisi, mo kinautolu kotoa pē ʻoku tauhi ʻa e melino ʻo e fonua ko eni. Ke kei fakaleveleva pē hoʻo taki mo hoʻo pule, ke nau kei fai moʻoni ʻa e ngāue ʻo ʻikai laulanu pe filifilimānako, kae ʻilo fakapapau ko e poletaki ʻo e fai ʻo e fatongia, ke fakamoʻoni pea mo e ʻAfiona, pea te mau maʻu ʻa e melino mo e fiefia, pea mau ʻinasi ʻi he tāpuaki ʻo e nonga mo e fiemālie. ʻEiki, mau hanga atu koeʻuhi ko homau kiʻi fonua ki Tonga, ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo, Palēmia kae ʻumaʻā e Kapineti, ʻa kinautolu kuo tuku ki ai e ngaahi mafai ʻi he sōsaieti, ʻi he komiunitī, ʻi he siasi, pea mo e ngaahi fāmili, ke hifo ho nonga mo fiemālie, taki kinautolu, ke kei ʻOtua mo Tonga ko homau tofiʻa, ke kei muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa hono kotoa pē. Pea tuku ke kei mafai pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi hono tākiekina e kau taki, pea mo e ngaahi fai tuʻutuʻuni ki homau kiʻi fonua. Hangai foki mai ʻOtua ki ho kaunanga, pea mo e fakahoko ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Taki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, pea fakakakato ʻa e polokalama, pea mo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Hono uki kimautolu, ke mau fakatomala ʻi he mamahiʻi moʻoni ʻa e angahala kuo mau feia, pea mau tafoki mei ai, ʻo tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau ʻamanaki ki ha ngaahi meʻa ʻoku teʻeki hoko mai, ka ʻoku tuʻu ai ʻemau tui, pea neongo ʻe hangē ʻemau tui ko ha tengaʻi mūsita, ka te mau lava pē ʻOtua, ke mau maʻu ai ʻa e ʻAfiona, mo e fakatuʻamelie ki he puleʻanga ʻo hēvani. Hangai foki mai ʻa e ʻOtua, ʻa e toenga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻoku mau kei poletaki ke foaki atu ai pē ʻemau moʻui, ke ke pule, pea ke meʻangāueʻaki, fokotuʻu ho taloni ʻemau moʻui, ka mau hoko ko e kau kaunanga mo e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai, ʻo feʻiʻa ʻa e fofonga ʻo tali kimautolu ʻa e tautapa ʻa e kau masiva. Mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ki he Sāpate ni, mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Siona vahe 3, veesi 1 ki he 5, hiki mei ai ki he veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kia Siona ko honau tuʻo ua ʻo pehē, Tuʻu ʻo ʻalu ki Ninive, ʻa e fuʻu kolo ko ē, ʻo fanongonongo ai ʻa e fanongonongo te u tala kiate koe. Pea tuʻu ai ʻa Siona ʻo ne ʻalu ki Ninive, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Ka ko Ninive ko e kolo lahi ki langi, ko e ʻalu ai ko e vaʻa hala ʻo e ʻaho ʻe tolu. Pea kamata ʻe Siona ʻene hū ki he kolo ko e vaʻa hala ʻo e ʻaho ʻe taha, mo ʻene kalanga ʻo pehē, Toe 40 ʻi ʻaho, pea kuo fulihi ʻa Ninive. Pea tui ʻa e kakai Ninive ki he ʻOtua, ʻo nau fanongonongo ha ʻaukai, mo nau ʻai tauangaʻa mei he lahi ki he siʻi. Pea ʻafioʻi ʻe ʻElohimi ʻa ʻenau tōʻonga kuo nau tafoki mei honau ngaahi ʻalunga kovi. Pea naʻe louaki ʻe ʻElohimi mei he kovi naʻa ne pehē te ne fai kiate kinautolu, pea naʻe ʻikai te ne fai. Kosipeli ʻo e ʻaho ni, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Maʻake, ʻuluaki ʻo e vahe, veesi 14 ki he 20. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki pilīsone, naʻe ʻalu ai ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻo ne pehē, Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Pea ʻi heʻene hāʻele ange ʻi he matātahi ʻo e tahi ʻo Kāleli, naʻa ne vakai kia Saimone pea mo ʻAnitelū, ko e tehina ʻo Saimone, ʻoku na lalafo ʻi tahi, he ko e ongo toutai. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinaua, Mo omi ʻo muimui ʻiate au, pea te u ngaohi kimoua ke mo hoko ko e toutai tangata. Pea na liʻaki leva hona kupenga ʻo muimui kiate ia. Pea kuo ne laka siʻi atu, naʻa ne vakai kia Sēmisi ko e foha ʻo Sēpeti, pea mo Sione ko hono tehina, mo kinautolu naʻe ʻi he vaka, ʻoku fai ʻenau pena kupenga. Pea ne ui leva kinaua, pea na tuku ʻena tamai ko Sēpeti ʻi he vaka, mo e kau ngāue unga, ʻo na ʻalu mei ai ke muimui kiate ia. ʻĒmeni. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e lēsoni kuo lau maʻa kitautolu. Te ne taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui. Faingofua, faingataʻa, te te tali ʻa hala, tauhi, mate pe moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihua mo Fale Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata, Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu heni kia ongo setuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe, Tuʻipulotu Tuʻuholoaki kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu ki he faʻahifale ʻa tangata kae ʻumaʻā faʻahifale ʻa fefine. Talavou mo e finemui, toʻu lotoloto, fānau ako, kae ʻumaʻā ʻetau lautohi faka-Sāpate. Tapu heni ki he sola mo e vūlangi, tau kau fakataha he Sāpate hono fā ʻo e kamataʻanga e taʻu ko eni. Fakafetaʻi maʻu pē hoku laumālie ʻi he tāpuaki moʻui ʻa e ʻOtua. Tau kau fakataha ʻi he malangaʻi ʻo e kosipeli, hoko ia ko ha poupou mo ha fakalotolahi ki heʻetau fononga ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Kaveinga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, toʻo pē ia pea mei he lēsoni naʻe lau, Maʻake vahe ʻuluaki, veesi 14 pea mo e 15, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua ʻo ne pehē, Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Pea hili ʻa e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli ʻo ne malangaʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻo ne pehē, Kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Kaveinga, mou tali ʻa e fakaafe ʻo muimui kia Sīsū. Mou tali ʻa e fakaafe ʻo muimui kia Sīsū. Hanga ʻe Maʻake ʻo fakahoko ʻa e ngāue fakamisinale naʻe kamataʻi ʻe Sīsū, ko hono hoko atu pē ia hili ʻa e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, pea kuo kakato ʻa ʻene malangaʻi ʻa e fakatomala, pea ko e taimi ia kia Sīsū ke fakahoko ʻa e misiona naʻe hifo ai ki māmani. Naʻe kamata ʻaki ʻa ʻene malangaʻi ke mou fakatomala, pea mou tui ki he kosipeli. Pea hoko atu ai ʻa ʻene fononga ki Kāleli, pea ne kamata e ui ʻo ʻene kau ako. Naʻa ne mamata kia Saimone mo hono tehina ko ʻAnitelū, ʻoku fai ʻa ʻena toutai. Pea naʻa ne ui atu kinaua, pea naʻa na liʻaki ʻena kupenga, ka na muimui kia Sīsū. Pea ne toe tahataha atu ʻo ne mamata kia Sione mo hono tehina ko Sēmisi mo ʻena tamai ko Sēpeti, ʻoku fai ʻena pena kupenga. Pea naʻa ne toe fakaafeʻi kinaua. Pea naʻa na liʻaki ʻo tuku ʻena tamai pea mo e kau ngāue, ka na muimui kia Sīsū. Kaveinga, tau tali ʻa e fakaafe, pea tau muimui kia Sīsū. Ko e fakaafe ʻo e ʻaho ko eni, ke tau muimui kia Sīsū, ʻaki ʻetau fakatomala, pea tau tui ki he kosipeli. ʻOku hanga ʻe Maʻake ʻo fakamahino kia kitautolu, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kakai ʻoku fakatomala moʻoni ʻenau moʻui, tafoki ʻo tui kia Sīsū, pea muimui kiate ia. Ko e meʻa mamahi ia kapau tau fai ʻa e lotu pea tau muimui ki he finangalo ʻo e ʻOtua pea ʻosi ange ʻoku ʻikai ke tau kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻoku ou tui ka fehuʻi ko e hā e ʻuhinga hoʻo lotu, pea ko ʻetau taumuʻa kotoa pē ke tau ʻinasi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko eni ʻoku tala fakapatonu mai pē ʻe Sīsū, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki he kakai ʻoku fakatomala pea tui ki he kosipeli ko Sīsū Kalaisi. Konga ʻe tolu fie fai ki ai ʻa e fakamamafa pea mo e taumuʻa ki he fakaafe kuo fai ʻe Sīsū pea mo ʻene malanga ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. ʻUluaki, ke tau fakatomala. Ko e fakatomala, ko e uki ia kitautolu ke tau tafoki fakaʻaufuli mei ha ngaahi meʻa naʻa tau fai ʻo fehangahangai pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau ongoʻi moʻoni ʻa e mamahi hotau loto ʻi he angahala naʻa tau fai, pea tau tafoki mei ai, pea tau liʻaki, ka tau fou ʻi ha founga foʻou, pea tau muimui kia Sīsū. Ko e ʻīmisi eni ʻo e fakatomala naʻe fai ʻe Saimone pea mo ʻAnitelū. Fononga mai pē ʻa Sīsū, mamata kia kinaua. Naʻe ʻikai ko kinaua naʻa na fehuʻi kia Sīsū, ko Sīsū naʻa ne ʻuluaki fai ʻa e fakaafe. Naʻa ne fakaafe kia kinaua, mou omi ʻo muimui kiate au, pea te u ngaohi kimoua ke hoko ko e toutai tangata. Ko e fakaafe ko ia, naʻe ʻikai ke toe fehuʻia, pe toe tuku. ʻI he hiki fakapālangi, they immediately left the boat and followed Jesus. Naʻe tuku pea liʻaki ʻa e kupenga, ʻa e meʻa naʻa na moʻui ʻaki, ʻa e ngāue ʻoku na fai he ʻaho kotoa pē, ʻo na muimui kia Sīsū. Ko e liʻaki ko ia ko e ʻikai toe foki mai. Kae fononga pea mo Sīsū ʻo hoko ko e kau ako, pe ko e kau muimui. Pehē pē pea mo e tali naʻe fai ʻe Sione pea mo Sēmisi. Mamata ki ai ʻa Sīsū, ʻoku fai ʻenau pena kupenga. Monomono ʻenau kupenga. He ka ʻikai pē te nau toutai, ko e monomono pe ko e pena e kupenga ʻi he matātahi. Ko e moʻui pē ia ʻa e kakai toutai. Ko e nofo pē he tahi, he matātahi he ʻaho kotoa pē. Ka ko e fakaafe ʻa Sīsū naʻe fai kia Sione mo Sēmisi, mou omi ʻo muimui kiate au. Pehē ʻi he veesi 20, pea naʻa na tuku ʻena tamai ka na muimui. Ko e taliui ki he ʻEiki ʻoku ʻikai ke faingofua. Manatu ki he ʻaho naʻe ui ai ʻa e kaunanga ko eni. Tā naʻe ʻosi palani pē ʻa e ʻOtua ia kiate au ke u hoko ko hono muimui. Fai mai pē ʻa e fononga, tupu hake he loto fale. Naʻe hoko pē ʻa e tangataʻeiki ko e tauhi sipi ki he kiʻi potu siasi. Fai ai ʻa e lotu. Ka naʻe ʻikai ha lavelaveʻiloa te u hoko ko e kaunanga faifekau ʻa e ʻOtua. Aʻu mai ki he ʻaho 26 ʻo Nōvema 1992, naʻe mei mole ai ʻa e moʻui he fakatuʻutāmaki. Sio pē ki he aʻu ki he mata ʻe luo ʻo e mate. Kei mafao mai ʻa e nima mafimafi ʻa e ʻOtua, hiki hake ʻa e kaunanga ko eni. Pea mei he ʻaho ko ia mo e fakatomala ʻa e moʻui, pea tafoki kia Sīsū, ka naʻe kei fakaongoongo tuli pē ki heʻene ui. Toki aʻu mai ki he 1997, toki fakapapauʻi. Tā ko e ʻuhinga ia, naʻe fakamoʻui ai au ʻe he ʻOtua mei he mate, mei he mate, ke u hoko ko e muimui ʻo Kalaisi. Pea u toki tali ko au ai, pea hoko mai ai ʻo teuteu ki he fatongia. Taʻu eni ʻe 20 mālō ʻa e foaki ʻa e moʻui, ke malangaʻi ʻa e kosipeli, ke hoko ko e toutai tangata. Pea neongo ʻoku teʻeki ai ha moʻui pe ko ha laumālie ʻi he ngāue kuo fai pea mo e malangaʻi ʻo e kosipeli, ka ʻoku ou kei tui fakapapau ʻoku kei hōifua mai ʻa e ʻOtua ke u hoko ko ʻene sevāniti. ʻI he ngaahi tāpuaki ʻoku ou ʻinasi ai, he ngaahi fakamoʻoni ʻa e moʻui ki he tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻaku. Pea neongo ʻoku hama taha ʻi he fai ʻo e ngāue, ka ʻoku hoko pē ʻa e ʻOtua ke ne fakaivia pea tataki. Manatu ki he ʻaho naʻe fai ai ʻa e fakahoko ki he tamai pea mo e faʻē. Te u ʻalu ʻo fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻO tali ʻa e ongo mātuʻa, ʻalu pea fai ʻa e lotu ke moʻoni, pea fai totonu, pea tui falala ki he ʻOtua. Pea talu ʻa e ʻaho ko ia, pea mo e mavahe mei ʻapi. ʻO hangē ko e liʻaki ʻe Sione pea mo Sēmisi ʻa ʻena tamai. Naʻe ongo, he ko hoku fatongia ki he tamai pea mo e faʻē, pea naʻe fatongia ki he fāmili, pea sio ki he ʻātakai, ka naʻa ku loto lahi ke tali ʻa e fakaafe pea mo e ui tangata ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa ʻeku moʻui. He ne u ʻilo ko e momeniti pea mo e ʻaho ʻoku ou mavahe ai mei hoku kiʻi loto fale, naʻe ʻi ai ʻa e nonga mo e fiemālie, ko e ʻalu ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, he ʻoku ou kau pea mo e ʻOtua. Pea talu mei ai ʻa e mavahe mei ʻapi, kae kei tauhi ʻa e ʻOtua e kaunanga ko eni pea mo e ngaahi tofiʻa, pea mo e ngaahi tāpuaki. Fakaafe ʻo e malanga ʻaho ko eni, tali ʻa e fakaafe ʻa Sīsū, pea ke muimui ki ai. Naʻe ʻikai ko ha kakai poto, pea ko ha kakai ʻiloa, pea ko ha kakai maʻu mafai, ʻa Saimone mo ʻAnitelū, pe ko Sēmisi pea mo Sione. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū honau ngataʻanga mo e ʻilo ʻoku nau maʻu. Ka naʻe finangalo e ʻOtua ke ne ui kinautolu ke muimui, ka ne ngaohi ʻenau moʻui ke fakalahi ʻa e ngaahi talēniti mo e ngaahi kelesi, ke ne toe fakafoʻou ʻenau moʻui mei he moʻui ʻo e nofo matātahi mo e toutai, ke hoko kinautolu, fakahoko ai hono finangalo, ke fakamoʻui ai ha ngaahi laumālie. Ko e talanoa ʻo Siona, naʻe talangataʻa. Ui ke ʻalu ki Ninive, ke malangaʻi ke nau fakatomala. Tuʻu hake ʻa Siona ia ʻi heʻene fie poto mo e taʻe fie auna ʻo hola mei he ʻOtua. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Lolotonga ʻi heʻene vaha ʻi he vaka, kuo hoko mai ʻa e matangi. Pea ne tala ki he kau kauvaka, liʻaki au ki tahi naʻa mou faingatāmaki. Ko e ʻuhinga eni ʻeku hola kuo tō mai ai ʻa e faingataʻa ʻi he vaha. Pea naʻe lī ai ʻa Siona, pea naʻe pehē ko e ngataʻanga ia ʻo ʻene moʻui. Ka ʻoku kei finangalo pē ʻa e ʻOtua ke ne meʻangāueʻaki ʻa e tamaioʻeiki talangataʻa ko eni. Naʻa ne teuteu ha ika ke ne folofua ʻa Siona, ke hao ai ʻene moʻui ʻo puʻaki ki he tahi, ki he matātahi. Pea toe ui he ʻOtua. Tā ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi second chance, pea mo e ngaahi faingamālie ʻoku tuku mai he ʻOtua, ka kuo pau ke tau talangofua ki he fakaafe kuo fai kiate koe pea mo au. Pea ʻalu ai ʻa Siona ki Ninive, pehē ko e kolo lahi, he ko hono tokolahi mo hono lahi, ko e ʻaho ʻe tolu ka te te fononga ai. Ka ʻi he ʻaho ʻuluaki pē naʻe tuʻu ʻa Siona malanga ke nau fakatomala, ʻe toe pē ʻa e ʻaho ʻe 40. Pea naʻe fanongo ʻa e fuʻu kakai tokolahi ʻo Ninive ki he malanga naʻa nau fakatomala. Pea uki pea mo e ʻaukai, pea nau tafoki kia Sihova. Pea he veesi 10, naʻe lolou ʻa e finangalo ʻo Sihova ʻo fakamolemoleʻi kinautolu. Kuo ui kitautolu ʻe Sihova ki he 2021. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi fatongia, pea ne fakateunga kitautolu. ʻOku ʻikai ha toe excuse ia, ʻoku ʻikai ke tau lava. Ko Sēmisi pea mo Sione, ko e meʻa pē ʻoku na ʻilo, ko e muimui heʻena tamai, ko e toutai. ʻI he ʻaho kotoa pē. Pea ko e moʻui pē ia. Kae tā ʻoku ʻi ai ʻa e toe moʻui ʻoku kehe ange ʻa kinautolu ʻoku talangofua pea muimui ki he ʻEiki. Kapau naʻe ʻikai te tau ʻinasi he ngaahi tāpuaki he 2020, ko e taʻu foʻou eni. tali ʻa e fakaafe kuo fai ʻe Sīsū. ʻOku ne ui hingoa kitautolu ki he taʻu ko eni. Tau muimui kiate ia. Ko e muimui ko ia ko e fakatomala moʻoni. ʻO liʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau ʻofa ai, kae muʻomuʻa ʻa Sīsū. ʻI heʻetau fakatomala, te tau lava ai ʻo maʻu ʻa e tui. Tui ki he kosipeli ko Sīsū Kalaisi. ʻA ʻene folofola mo ʻene moʻui ko e sīpinga kiate kitautolu. Ko e fakatomala ʻoku lau ki ai ʻa Sione Uēsilē, ʻoku hangē ha fale. Pea kimuʻa pea te hū ki he fale ʻoku maʻa, kuo pau ke holoholoʻi hotau vaʻe he matapā. Pea ko e holoholoʻi ko ia ʻo maʻa ko e fakatomala ia. Pea te toki hū leva ki he loto fale. Pea ko e fakaʻamu ke ʻoua te te toe hū ki tuʻa ʻo fakapelepela, pe toe fakaʻuli, pe fai angahala. Kae holoholoʻi pē hotau vaʻe pea maʻa. Pehē ke tau fakatomala pē, pea tau maʻa māʻoniʻoni, pea tau tafoki ʻo tui kia Sīsū, pea tau nofo maʻu ai ʻi he moʻoni pea mo e totonu, ʻi he haohaoa ko ia, pea tau langa ai mei he kelesi ki he kelesi, pea te tau maʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tā ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ofi mai pē kiate kitautolu. Te tau ʻinasi pē ai lolotonga ʻetau maʻu ʻa e moʻui māmani. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu ʻoku tau teuteu ke tau hū ki ai ʻi he ʻosi ʻa e māmani ko eni, ʻikai. Malanga ʻa Sīsū ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka kuo pau ke tau fakatomala pea tau tui ʻo tafoki kia Sīsū, ʻo tui ki he kosipeli ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e kosipeli ʻa ʻene folofola. Pea ko ʻetau tali ʻa e fakaafe ko ia siasi. Neongo ʻetau fononga he pulonga ʻo e kolona mo e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani ko eni, te tau ongoʻi pē ʻoku tau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he nonga mo e fiemālie, he ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻa e kakai ʻoku talangofua ki heʻene fakaafe. Kau toe ʻai atu, mou tali ʻa e fakaafe ʻa Sīsū kuo ui hingoa koe ki ai. Pe ko e hā pē ha lakanga kuo ui koe ki ai, pe ko ha fatongia, pe ko ha fakaafe kiate koe. Pea ʻoku tau ʻilo kuo kakato ʻa e fekau kuo fai kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e tui ki he kosipeli ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Pea fai ai ʻetau lotu, pea fai ai ʻetau fononga ʻi he taʻu ko eni, mo e ʻilo fakapapau kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui kitautolu ko e kau toutai tangata. Pea ko e kau toutai tangata ko ia, ʻoku ʻikai ke tau hoko ko e kau tāmateʻi, ka ko e fakamoʻui laumālie, ko e tokoni ki he masiva, ko e fakalotolahi ki he faingataʻaʻia, ko e ʻofa ki he taha kotoa pē, ko e fai lelei, pea mo e tukulolo moʻoni ʻa e moʻui, kae fokotuʻu taloni ai, pea tala ai ʻa e fatongia ʻo e ʻOtua. Pea ko ia, ke tau tali ʻa e fakaafe ʻa Sīsū, pea tau muimui ki ai, tala atu, te tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua lolotonga ʻoku tau ʻi māmani. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau loto. Ke tau fakaʻosi, pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia e ngaahi fāmili ʻo e siasi mo kimautolu hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.